see on korrata ühte ja sama asja ootuses saada erinevaid tulemusi. Eestis korraldame valimisi lootuses, et elu läheb paremaks. Kas see siis on hullumeelsuse tunnusmärk? Et selle küsimusele vastata, peame võrdlema, kas oleme tänapäeval paremas olukorras kui enne viimaseid valimisi. Mõtleme selle üle koos. Pole märgata, et Eesti noored sihivad ennast välismaalt Eestisse tagasi. Mina pole veel kuulnud, et kellegi palk on järsult tõusnud ja nüüd on võimalik lubada endale puhkusreise ja uuemaid autosid. Aga ma olen kuulnud, et järjekorrad arstide juurde on pikad. Minu naabritädi kaebab, et ravimid on nii kalliks läinud, et võtab mõnda rohtu üle päeva, et seda pole nii sageli vaja osta. Pensionid pole küll kasvanud inflatsiooni kiirusega. Ja paljudel paistab, et palgast ei piisa kodukulude maksmiseks ja toidu ostmiseks. Ja mulle paistab, et palju noori on otsustanud elada lemmikloomadega, et elukaaslase kulust pääseda. Viie rikkama riigi juurde pole küll pääsenud ja keskerakond pole küll aidanud. Ja riigikogulased võistlevad edasi, et oma nimed saaks raiutud Putin paeti pakti häbisambale, sest reeturid tahavad ikka uue piiringlepingule alla kirjutada ja loovutada 5% Eestimaad Putinile. Erakonnad tahavad vägisi pagulaste kraanid lahti keerata ja tahavad immigrantidele Rail Baltica rajada, et võõrastele on sissepääs mugavam, kiirem ja odavam. Odavam, sest Eesti maksumaksjad kannavad Rail Baltica võlgu mitu põlvkonda. Ma arvan, et iga mõtleja inimesele paistavad tulevased valimised vaimuhaige aja viitmiseks või isegi laste aia mänguks. Mäletate seda mängu, kus oli 9 tooli ja 10 istujat? On ju väga väike tõenäosus, et keegi riigikogu toolile istumata jääb. Ja muidugi, kui samad kokad keedavad iga aastal sama valitsuse suppi, siis pole mingit lootust, et rahvale serveeritakse midagi toitvamat või maitsvamat. Meil on vaja kokkasi välja vahetada, aga valimisseadus seda rahvale ei luba. Ükskõik kui palju mina vihkan ratast ja valin mõne tublima keskeri, minu valimissedel läheb ikka Jüri Ratase arvele. Samuti ükskõik millist tublimat reformikat ma eelistan, minu hääl loetakse ikka Kaja Kallase heaks. Kui Tsahkna ei kõlbanud valitsusse, kui oli IRL-is, siis ta ei kõlba ka valitsusse, kui ta on Eesti 200 liikumises. Andres Herkelilt ei saanud ju rohkem loota Vabaerakonna liikmena, kui temast loota oli, kui ta oli koos Juhan Partsiga ja istus Res Publica parteis. Sven Mikser on sama leebe hoides Ussinovski kätt, kui ta oli Savisaare jooksupoisina. Peaaegu pool Eesti rahvast on juba aru saanud, et valimistega midagi ei muutu ja nad on loobunud valimas käimisest. See valitsejate püsivus on vana asi ja pärit kommunismist. Kui Brežnevit oleks võimalik tänapäevani kunstlikult elus hoida, oleks ta praegugi Kremlis ja Eesti tippjuhid kummardaks teda. Leninit ei eemaldanud isegi surm Kremlist. Ja see eemaldamata püsiva eliidi šabloon on täpselt see, mis eestlasi edasi valitseb. Teie näete ju seda ise. Kas Siim Kallase käsi on kadunud nõukogude ajast? Kas Edgar Savisaare mõju on nõukogude ajast vähenenud?
Kui kauge mineviku ulatab Andres Anvelti juured? Lauristiinidest pole veel lahti saanud. Üks on Europarlamentis ja teine Riigikogus. Ärme unustame, et isegi sellistel dinosaurustel on lapsed ja valijatele pantakse kohustus nüüd endiste lapsi ka toetama. Nüüd oleme olukorras, kus me ei saa lahti ei Kaja Kallasest ega Erki Savisaarest. Varsti on meie rahvasaadikute ainsad toetajad, nende mammid ja papid. Taavi Rõivas tõestas, et tal pole karismat, oskust, intelligentsi ega juhtimisvõimet ja põles kiiresti läbi peaministrina. Aga nüüd tahetakse seda lurjust Europarlamenti saata Putini suuvoodri Toome ja pohmellipoisi Tarandi kõrvale istuma. Valijatel peaks olema häbi rahvaseast kõige sobimatud Brüsseli saata Eestit esindama. Kas Eestis siis pole kaineid ja rahvusmeelseid kodanikke, kelles oleks nii kasu kui ka uhkust? On ju kõigile selge, et nii kaua kui sama punt on võimul, teevad nad seda, mida tahavad ja mis nendele isiklikult kasuks on, vaatamata rahvavajadustele. Rail Baltica, möödunud sajandi tehnoloogiat surutakse läbi põlist maad ja metsa, mitte olemas oleva raudtee trassi. Rail Baltica töölised tulevad Ukrainast, mitte Eestist. Kas Ukraina tööliste heaks on siis vaja rajada iga kilomeetri taha Eesti tüdrukute portellid, et Ukraina töömeeste vajadusi rahuldada? Vastu põhiseadust antakse riigikogulastele riigifirmadesse hästi tasuvad juhatuse kohad. Nende palgad ja hüvitised ületavad mitu korda viisaka riigitöötaja teenistusnorme. Riigi firmadelt ja riigi hanke võitjatelt nõuavad partei toetusi. Käsi käes ettevõtjatega rajavad reostavaid firmasid, mis kasutavad vene tehnoloogiat ja seega nõuavad vene tööjõudu Eestisse juurde. Eetikat tundetult võtavad riigikogu liikmed nagu Laine ja Randjärv kümneid tuhandeid rahvataskust. Toompea tüübid ei karda rahvast ja seepärast meie ei saa neid mõjutada. Kas protestaktsioonidega, kodaniku avaldustega ega minu sõimuga. Nad ei karda, sest nad teavad, et neid välja visata ei saa. Öeldakse, et Eesti on väike riik ja pole paremaid poliitikud võtta. On küll. Iga tavaline kodanik sobib paremini kui need sisse imenud puugid. Mitte ükski tavakodanik oskaks hullemalt valitseda. Ja meie peame aru saama, et mitte ükski partei ei esinda enam meid. Mitte ükski partei ei seisa meie eest. Aga seekord korraldame valimisi, millel on tulemusi. Mitte hullumeelsete ajaviide. Lõpetame alkoolimängud nagu Krolovi kammerkoord, milles toolide vahetamine ei lõpe kunagi ilusa muusikaga. Võtame pillid nende käest ära ja saadame nad koju. Hääletame ainult üksikkandidaatidele või valimisliitude ja parteidele, mis pole esindatud parlamentis.